Marsitangi-tangian hita. Alana hami sakeluarga Ama ni Andre boru Manurung mandok selamat tahun baru ma di hita sude. Tahun baru. Tahun baru. Ma, apa siap kami? Berarti kan ini salam. Pas di. Mauliate ma di Tuhanta, hami sian, hami terutama keluarga baru. Mungkin bilang dope sama. Au Ama ni Hanna, Ama Daud, wala boru ni Simanjuntak, ma dakdanak boru di hami. Jala jabunta di Pondok Permai. Jadi, sian hami songon hata na biasa tadokkon, tidak ada gading yang tak retak, pasti adong do kesalahan nami, nang pe hami baru bergabung. Jadi, pos do roha, songon di hita punguan on, songon kekompakanta, yakin do songon jamita ni amang sintua nangkin, di songon parhundulta nangkin, parjongjong hita sude, harapanna, lam kompak na hita sude, kalau kesalahan pasti adong, alai roha na marsianjuan ma hita, tarlumobi hita na maranggi, na mariboto, marhula marboru. Songon i ma hata sian au, hata sitambaon, mauliate. Boru Melawan. Dulu kau dek dulu. Roha na sian hami, mewakili keluarga, sahat ma selamat Natal, suang songon i dohot tahun baru di punguanta na bolon on. Atik dia adong na hurang lobi di pangalaho, di pangkataion, mungkin na hurang tarlobi ma di punguanta, di keluarga besar Pulo Bore Mega Sitolu. Secara pribadi, keluarga, sian ias ni roha jala holong ni roha, maaf ma di punguanta. Dengan harapan sai asi roha ni Tuhanta. Amin. Marpanumpak ma tangan siamunna, dipasupasu ma keluarga besar tarlobi na adong di Bekasi Tolu. Asa lam manjadi keluarga boi manyalurhon berkat ni Tuhan, boi gabe keluarga na marguna tu na lain. Jadi hami pe marpangidoan, sai anggiat ma asi roha ni Tuhan, dipasupasu ma antong pangurus PPH, suang songon i dohot sude na terlibat sahat tu paniroi, dilehon angka ganjang ni umur, dilehon angka pasupasu dohot tu angka ulaon ni tangan. Asa margogo, asa adong boha, tarlobi ma na mambuathon punguanta on, asa gabe punguan na margoar jala gabe punguan situruon teristimewa, menjadi punguan boi mamuji jala pasahathon goar ni Tuhan. Jadi molo godang annon angka ulaonta tu jolo ni ari on, tarlobi bagi hita nangkin tangkas, ulaon las ni roha naeng marbona taon, tarlobi ma naeng pangolihon anak sian dongan ni punguanta, dengan harapan satangi saroha ma hita, markaria ma hita. Alana on ma parhitean, on ma dalan na laho mungkin boi semakin pasarahon hita, menyemangati hita, asa lam tanda ma antong mudarta i, mudar ni madalan. Jadi memang tutu do nangkiningan na didok ni angkang i, memang songon na didok ni natuatua, biasa ni na jonok do marsiogosan. Alai i do bungabungana jala i do muse pahothon hita. Jadi molo nga antong mardongan tubu, memang ningon manak, memang asli ningon manak do, toho do didok ni natuatua i. Jadi asa sada parlajaran, ndang na mamodali, ndang na pasahathon angka sehat, daong. Alai memang bukti nyata, ndang na holan di punguanta tong i. Jadi molo punguanta on bertahan songon tegar dan kuat, ini masih jago kok, istimewa. Molo dibandingkon hita setelah corona, banyak punguan-punguan itu bahkan pecah, bahkan marsibuan masangna, ndang pola dison i. Jadi i ma ra hata sian hami, holan hata selamat tahun baru dohot hata harapan nami tu jolo ni ari on. Mauliate ma di punguanta na bolon on, las ni rohanta ma saluhutna, mauliate ma di Tuhanta. Hatangkon hata tambahan. Apa tu? Jadi mauliate ma di punguanta, mauliate ma di Tuhanta, ya tu hita marpungu di jabu na masa on. Ima di jabu nami, Jadi sian hami keluarga Sindion Malau, Gunawan, ucapkan selamat Natal tahun baru. Parjolo ma tu dohonon nami tu boru nami dohot lae. Di hamu boru nami dohot lae, mauliate ma di boru, ito nami. Dison molo songon hamu hurang do sempurna hubungan on. Tapi na di on, lam sehat nama angka laengku di Pampote. Apa be laengku, molo songon hamu ndang sempurna hubungan on. Di dohonon nami, boru mangulaon. Di lae, di on, di ito, pas ma hamu, songon i biak nami, nangkin Mario, bagus sada contoh, contoh ma i di angka paniaran, molo nga songon i sada kakakna, ba boha pe di hita, di hamu, anak nami, dohot anggi nami, ba hamu ma songon hata ni kakak Mario i, ba pasti rem ma angka pangkataion, bulan on. Songon i tu amang nami ketua. Amang ketua, taon ndang margaji on. Ulaon on. Tahun baru, selamat Natal ni, ngona lewat ate. Selamat tahun baru ma di hita sude. Sai las ma tutu roha, mauliate tu Tuhan di bagas hahipason hita sude. Boi jumpa di jabu ni ito Alfredo dohot Eda, sehat-sehat sude. Jadi dison hami sian boru mangido maaf ma tu angka hamu hulahula nami di salah nami na godang, godang boru ate, Kak. Sai tamba ma rejekinta di tahun baru 2023 on. Sehat-sehat hita sude di parkarejoan, angka anakhonta, sai hipas-hipas sude, lancar rejekinta sude. Ba, i ma sian hami. Ai ma tongon. Ai ma tongon. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, punguan na marlas ni roha. Ba dison hami jongjong borumu, i ma pas di taon 2023 on. On ma hita parjolo tutu marpungu, sai anggiat ma tutu tubu di hita las ni roha di taon on. Jadi parjolo ma pasahaton nami tu hamu hulahula nami. Selamat hari Natal ma dohot tahun baru ma sian hami borumu. Selamat Natal ma dohot tahun baru. Mauliate ma tutu di Amanta Debata, ala dilehon do hita hahipason, boi hami hita marpungu dison. Jadi parjolo mauliate dohonon nami, pasahat hamu tu hami mandokkon hata selamat tahun baru. Jadi tarlumobi di hami boru, ba tutu di 2022 tung godang do ra kesalahan nami, nang pangkuling nami, nang pangalangka nami tu hamu hulahula nami. Asa anggiat tutu tu 2023 on, ba, sai na denggan nama jala na hurang denggan i, tatinggalhon ma i tu 2022 i. Jadi hatobot ma 2023 on, sai anggiat tutu punguanta on tu dengganna na marhulahula boru. Songon i hami angka borumu, asa tung ringgas hami tu mangulahon ulaonta di punguan on, asa boi hami sisa-sisa suruonmu laho manguluhon sian pudi di punguan on. Jala di hamu hulahula nami pe tutu, sai sehat-sehat ma hamu. Jala hami pe borumu tutu sehat-sehat. Jala aha pe na taula tu joloan ni ari, sai dipasupasu Tuhan ma saluhutna, tarlumobi angka na singkop dohot sude angka na palumoenta tu hita saluhutna. I ma hata nami, hata selamat tahun baru nami tu hamu hulahula nami. Horas ma jala gabe. Mang marpotong-potong. Kurang sude. I do. Tau, lagi si dak video dong. Ini aja. Ya, terima kasih buat semua keluarga Pulau Bore Bekasi 3, Bao, adikku, mama nggak ada sini ya, udah pulang kebaktian. Eda, kami serta bere kami yang ada di sini semuanya. Bersyukur pada Tuhan, kita boleh seperti ini. Mungkin kalau diceritakan sih sebenarnya panjang, karena 365 tahun, 52 minggu, 12 bulan berarti kita ketemu. Banyak pesan-pesan sebenarnya. Ya kan? 12 bulan ya, 12 bulan. Jadi, 12 kali kita ada, lebih kurang paling nggak 11 kali kita tatap muka. Pasti. Oke, Bang. Oke, mauliate di Tuhanta, shalom untuk kita semua, selamat hari Minggu, selamat Natal dan Tahun Baru untuk kita semua. Karena awal kita ketemu, semua saya lihat sukacita dan ceria dan bahagia. Parjolo di ito nami dohot lae nami dohot bere ya. Mauliate di hamu, di harere ni rohamu, dilehon hamu tingki waktumu, nang pe di ulaon naung lewat. Sahat tu sadari on di punguanta Malau Bekasi Bore, torop do hamu hubereng, jadi tamba sehat ma hamu, tamba ganjang umurmu, tamba godang berkat di hamu, ate lae da. Amin. Jadi di paniaran, di kakak niba, di anggi boru, mauliate, satu motivasi yang sangat bagus. Ya, pas yang bilang kawan-kawan tadi, memang semua punguan itu harus ada yang vokal. Karena itulah motivasi untuk penyemangat dan pengoreksi. Jadi luar biasa di Malau Bekasi 3 ini, ada yang vokal, ada yang lembek, itu memang begitulah keadaannya. Kalau kita hanya semua baik-baik, tentu untuk melangkah mungkin tidak ada introspeksi gitu. Jadi kalau ada yang salah, itu bagus di punguan ini. Karena itulah motivasi untuk kita pembelajaran ke depan. Jadi di kakak tadi, kakak Mario dan yang guru tadi ya, yang dari itu ya. Ya, bagus, luar biasa, mauliate. Jadi memang diharapkan di pangido hami, memang molo boi memang di satu punguan, marilah kita tunjukkan kebaikan teman-teman kita. Tunjukkanlah kebaikan teman-teman kita. Jangan keburukanlah kita tunjukkan di depan orang seperti di punguan kita. Biar kita bisa lebih baik dan artinya kita saling menghargai. Jadi di pangido rohangku, tarlumobi di pengurus BPH, ya, sekretaris, bendahara, luar biasa. Sepertinya ini pengurus abadi ya. Jadi mudah-mudahan di pengurus, ketua, sekjen, bendahara, sehat yang paling pertama, panjang umur, tambah rezeki ate. Jadi pargogo Tuhanta ma hamu mandalanhon Bekasi Tolu on. Molo dibereng yang pardalanan Bekasi Tolu on luar biasa. Tambah baik, tambah baik, tambah baik, tambah maju. Jadi di na rohangku ba, tujuan ni ari on, ala hari-hari ke depan tong do tambah godang angka tantangan. Jadi na pos do rohanami di BPH, ba, las do rohanami di hamu mandalanhon punguan on, ima di hamu angka BPH. Jadi mauliate ma di Tuhanta, tong ma hita sada tangiang punguanta on, asa mardalan tong denggan-denggan. I do na porlu, rap hita tu toruan, rap hita tu ginjang. Molo adong istilahna, molo beban 100 kilo, kalau diangkat satu orang mungkin itu berat, tapi molo hita sama-sama mengangkat, mungkin itu enteng. Jadi songon i do di punguan on. Jadi i do di pangidoan nami di hita saluhutna, marilah, janganlah kita tunjukkan kejelekan di punguan ini, tapi tetaplah kita motivasi, tunjukkanlah yang baik-baik di punguan ini. Itulah harapan kami, semoga punguan ini tambah baik, tambah baik, tambah baik ke depan, mauliate, tambah baik ke depan. Oke, manambai ma ate. Mauliate ma boi hita marpungu sadari on di awal tahun 2022, masa martua on. Nah, parjolo ucapan selamat Natal tahun baru ma di hita sude sian hami keluarga Ama ni Mario Malau boru Sihotang. Jadi i ma parjolo ba tu boru nami, bere nami, mudah-mudahan ma di joloan ni ari on kita bisa lebih baik, karena kalau anggo tanpa hamu boru nami dohot bere nami, ndang adong arti ni punguanta on. Di hamu do kata kuncina na boi mambaen dan membangun punguan on asa boi hita sude denggan di sude ulaon-ulaon na naeng tabaen. Songon i ma ate, mudah-mudahan tambah sehat, dibaen ditambah rezeki, angka na mangula dohot angka na marsikola, dohot angka bere niba dohot songon i manang na bere niba dison. I ma tu boru nami dohot khususna tu iboto nami dohot lae nami, bere nami. Tu hita na marhahamaranggi. Nah, mungkin au holan manambai saotik do. Anggo adong na kurang lobi di pakai manang di tingkah laku manang di segala macam gerak-gerik na hubaen saleleng jongjong punguanta on, tarlumobi ma i mungkin di waktu-waktu yang lalu, alana ndang hea hita pajumpang, hampir 2 tahun ndang pajumpang di situasi COVID. Baru pe mulai beberapa bulan yang lalu, anggo adong do kekurangan nami, ba mari kita marsiingan dohot saling memaafkan. Alana songon na didok angka dongan nangkin, tak ada gading yang tak retak, tidak ada, semakin tinggi sebuah pohon itu, semakin diterpa oleh angin dan banyak pergesekan. Alai nang pe gesekan i, mudah-mudahan di dalam perbedaan pandangan kita mempersatukan kita di kemudian hari. Holan i do pangidoan. Jangan menjadi ada rasa benci, dendam, dan lain-lain. Au memang saleleng on mungkin agak vokal di punguanta on dalam kerangka untuk membangun punguan. Tidak ada pikiran, ndang adong pikiranku untuk satu hal yang sensitif di antara angka dongan tubu, baik di anggi niba dohot di abang niba. Jadi songon i ma sian hami, sahali nai pasahat, terima kasih ma di pasahat hamu anggia, hita martaon baru dison, alana dipangido hamu do awal tahun 2020 jabu on, na mangan hami, maminum segala macam, hamu ate, mauliate ma anggia ate. Mudah-mudahan on menjadi contoh di kemudian hari dan menjadi berkat yang berlimpah untuk kita, untuk keluarga di sini, dan untuk seluruh keluarga besar Malau Pulau Bore khususna, umumna. Songon i ma hira-hira sian hami, sian keluarga Ama ni Mario Malau boru Sihotang. Atau on atas tabau ma. Itu dang be. Maksud nami godang nami tu hita saluhutna, secara khusus ma tu hulahula nami. Ima, tepat ma saonari hita ampe di tahun yang baru. Memang nangkin hita ima saling maaf, alai i do di hita halak Batak, masalah tahun baru on sangat, sangat introspeksi diri hita di antara hita. Jala dison angka na marboru marboru tetap do adong angka na hurang. Jadi angka na hurang i, on ma tapaling angka na denggan i, on ma muse nangkin mambaen motivasi tu hita asa lebih denggan punguanta on di ari-ari na mangihut. Amin, amin. Jadi sian hami boru, sipandukung ma hami di hamuna hulahula nami. Molo adong angka pesta di hamuna, ba hami boru, ba siap ma hami na laho mandongani. Asa denggan ulaonta i, asa tarida hita aha na marhulahula marboru, nang adong perbedaan di antara hita. Jadi i do denggan ni punguan. Molo denggan tutu angka tu boru i, ba hulahula i pe ingkon pasti do memberi apres tu boru. Ala denggan ulaon i memang i do, ala ni boru i do na mandongani hulahula i. Jadi pangidoan nami untuk tu hari-hari mangihut, tarsongon i ma nian punguanta on. Molo adong sada pesta di hita, barat ma hita na mangulahon. I ma pangidoan nami angka samboru, mauliate ma. Selamat tahun baru ma nami, keluarga Amanurata Balaho boru Nainggolan, tu angkang nami, dohot di iboto nami, dohot di lae nami. Songon i di penasehat, dohot di anggi niba, dohot di abang. Sangkip ma tutu punguanta on songon na nidok ni angka inang dohot angka penasehat, angka hata na uli nangkin sai. Marpungu ma tutu gabung di jolo ni ari on, tamba ma ompakna di hita, dohot tamba malu. Amin. Na hupangido tu ito nami dohot di angkang nami, mana tahu adong barita las ni roha dohot dok ni roha, info hamu tu au, mana tahu lale au. Ate to. Songon i di penasehat dohot di ampara niba, ba. Tong mangido au, ajar-ajar hamu au di penasehat. Siap. Songon i ma hata siap. Jadi mauliate ma. Sekali, kebetulan on do perkenalanta tu angka sude natuatuanta, anggota ni punguan. Jadi pinangido tu nang tertulis, asa hadir ma dison. Jadi sekaligus dongdong ma ho. Nah, isi ma ho. Asa berkah, benar ketua i. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di punguanta. Punguan Bekasi Dulu, Pulau Bore. Jadi sebelum hupasahat hami selamat hari Natal nami dohot taon baru nami, parjolo ma hupatandahon hami diri nami sebagai pengurus ni punguan naung pinilihmuna penasehat dohot anggota. Na parjolo songon ketua BPH, au sandiri, Malau, inanta boru Simamora. Olo, baru wakil ketua Amang Ines, halak inang i boru Sinaga. Sekretarista, sekretaris Amang Morata, halak inang i boru Nainggolan. Bendahara, itonta Manullang, halak laenta boru Malau. Humas, ya kan? Amang ni Andri, Malau, boru Manurung. Humas kedua, Amang ni Santabi. Amang ni Hanna Malau. Amang ni Hanna Malau boru Simanjuntak. Iya, salah. Iya. Ndang salah. On ma amang pengurus ni harianta. Molo tung adong angka na porlu na ringkot di punguanta, on ma ditamba penasehat naung tercatat piga-piga halak, dohot halak amang sintua piga-piga halak, ndang pola hubereng dope nangkin, alai ra na taboto be, ndang adong disi tercatat. Jadi, on ma kepengurusan taon 2023 sahat tu 2024 do? 25 manang 24. Jadi molo tung adong pe abang inang na so tarcatat goarmuna disi, mangido hami dohot hormat tu hamu sude amanami, inanami, laenami, ibotonami, ai on kesepakatan bersama do. Ndang apala hami na menentukan on, on ala ni sada ni rohanta do. Artina, songon na nidok ni paniroi na bulan naung salpu, ala adong do rencana-rencananta muse annon tu depan. Na laho adong pertambahan ni kepengurusan manang na wilayah Bekasi Raya, ra mungkin annon angka anggota na so pengurus dope annon dison, na berperanan, ra mungkin i ma annon na laho sipamajuonta tu Bekasi Raya. Antar songon i ma hira-hira, jadi unang pola hita berkecil hati, manang na gabe mangaremangi, boasa ndang masuk goarhu, boasa ndang songon, ndang. Na penting songon hatamuna i amang inang, Boi dos rohanta, satahi saoloan hita, rap tu jolo, rap tu toruan. I do. Didok na tua-tua, balian na tolu i ingkon porlu do di hita. Manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhula-hula. Artina, i pe rap molo taulahon di punguanta on, kemungkinan besar, ba, pos do rohanami bahwa punguanta Pulo Bone Bekasi Tolu semakin solid. Jadi i ma jo taringot tusi, ala di hata taon baru do, hurasa ahu nama na so mandokkon hata, parjolo sian keluarga ama ni Iwan Malau, inanta boru Simamora, pasahatonnami ma, selamat taon baru ma di hita saluhutna. Selamat taon baru. Jadi di hamu laenami, itonami. Songon i nang di hamu berenami, ibeberenami. Na adong di punguanta Bekasi Tolu, Pulo Bone, ba hami pe antong mandok mauliate godang do tu hamu, boi ro hamu tu bagas ni ama.